Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, sabeh dara sané mamargi ngawit tanggal 12 kantos 13 Oktober, mawali ngawinang blabar ring pangambengan pikobet inucap majanten mawasana ring kawéntenan toya bersih. Polres Jembrana maprakanti sareng petugas Damkar Satpol PP Jembrana, salanturnyané pacang nglimbakan kawéntenan toya bersih inucap. Panglimbakan toya bersih kalaksanayang olih Samapta Polres Jembrana sané kaantar langsung Kasat Samapta AKP I Putu Suparta kasarengin kalih diri petugas damkar nganggé mobil tangki damkar. Silih tunggil krama Banjar Munduk, Désa Pangambengan, Kecamatan Negara, maosang, ritatkala blabar toyannyané ngranjing ring samian wit toya ring paumahan krama. Sané ngawinang kawéntenan toya inucap cemer saha nénten sida kawigunayang malih. Malarapan wantuan toya bersih inucap, dané marasa angayu bagia santukan sida nagingin pabuat toya bersih. Panglimbakang toya bersih wantuan saking Polres pacang kaanggé antuk minum miwah masak kémanten. Dané nganggé kalih émber sané ageng anggé nampung toya bersih inucap. Kaaptiang pikobet blabar sakadi puniki nénten mawali mamargi sané ngawinang krama sayan méweh. Asapunika taler, Kasat Samapta Polres Jembrana AKP I Putu Suparta salugran saking Kapolres Jembrana ngwedarang pacang mawali nglimbakang 5 liter toya bersih ka Désa Pangambengan, santukan kantun wénten pangaptin toya bersih saking krama korban blabar Désa Pangambengan. Polres sayaga ngwantu panglimbakang toya bersih yéning wénten krama sané muatang wantuan. Surya Dharma, Bali Post, nguningayang.